đại sâm đồ kim cả là thoát tiền thì xua tổ mình những người thằng khơi nhặt bọc bài lỏ nè và phần tái nô ca miền ca sòng say bộ nô ca sòng say giang mấy sòng say thảm à ta chấm ran và cam mật than rứa co sạm mật than cam mật than nắng thì pasana cam mật than nắng đam bay ấy nắng mùi hay mùi tiết ta đại thuê tổ hai nắng à nương miên a này xong nắng giang na đại số mồi lục cứu chui ăn thì bay nắng đam bay ở bàn ច្បាស់លាស់ផងដើម្បីក្នុងករណីអាត្មាភិបញ្ញុលសាធុសាធុទានកណាគុណចាស់សູ່ពីប្រយោជន៍នៃការចម្រើនកម្មដ្ឋានក៏ដូចជាបានប្រគេនគុណម្ចាស់ឲ្យដែរក្នុងពីសំណួរមុននោះគឺបានបញ្ជាក់អំពីប្រយោជន៍ដែរការអប់រំទូមានចិត្តនេះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបានរួចអំពីចំណងរបស់កិលេសសមីរួចអំពីចំណងរបស់មជ្ឈមី នឹងកណាប់គុណម្ចាស់ទៀនដែលប្រយោជន៍សំខាន់ក្នុងការអប់រំទូមានចិត្តនេះពីព្រោះមនុស្សដែលអាចបានទៅជាមនុស្សល្អដោយសារការអប់រំទូមានចិត្តនេះឯងតាមរយៈនៃកុសលធម៌ទាំងឡាយផ្សេងៗរហូតដល់ទៅកម្មដ្ឋាននឹងកណាប់គុណម្ចាស់អាចមានឱកាសអប់រំចម្រើនកម្មដ្ឋាននេះបានគ្រប់គ្រាគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់ហើយជាពិសេសគឺសតបដ្ឋានទៀតដែលនឹងបានសិក្សាដែលនឹងបានរលឹករឿយរឿយ នៅក្នុងសភាវធម៌ក្នុងជីវិតនេះនឹងប្រកណ្ណាប្រគុណម្ចាស់ក៏អាចដើម្បីបាននៅប្រយោជន៍ក្នុងការអប់រំចម្រើននៅកម្មដ្ឋានហ្នឹងក៏គឺការដែលប្រកណ្ណាប្រគុណម្ចាស់មានដំណើរផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានទៀតនឹងប្រយោជន៍សំខាន់ណាស់ហើយក្នុងដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វានហ្នឹងប្រកណ្ណាប្រគុណម្ចាស់ទៀតគឺថាមិនចាំបាច់ខ្លាច ខ្លាចតែព្រះនិព្វានយ៉ាងនេះខ្លាចតែព្រះនិព្វាននឹងមិនសប្បាយមិនស្រួលយ៉ាងនោះនឹងកុំខ្លាចអីគឺប្រសើរណាស់ព្រះជានិស្រីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធធ្លាប់សប្បាយធ្លាប់សុខធ្លាប់រីករាយអស់ហើយក្នុងភពបីនេះនឹងប៉ុន្តែដល់ព្រះអង្គបានត្រាស់ព្រះអង្គមិនសរសើរសេចក្តីសុខក្នុងភពទេថែមទាំងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាជាទុក្ខទៅវិញទៀតផងព្រោះមិនទៀងព្រោះផ្លាស់ប្ដូរប្រែប្រួលតែព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាន
hay bạc nạp con chắc bàn đo bệnh này bệnh nó tham là dạy ca chìm rớn sẽ tất bật hàn tiền bố miên bằng nhá nằm bạc nạp con mình chắc nâng chênh nhầm bi bằng nhạc hàn bàn tiền đòi mình bạc cam thả rút chứ khá luôn về tình yêu sở nhá xoan khá bình nhiên chứ khá luôn nâng bằng nhá nâng nằm bạc con mình chắc nhận nhóm ở khliết chạc bằng nhạc hàn cao chắc chư sắp tới bằng nhạc hàn tức bạc nạp con mình chắc mình cao mình chắc mình chư mình sắp tới bố đo bệnh này bệnh đòi bằng nhá rùm luật nơi sở cài dạy tự thệ cứ sẽ gây bật cam thập bàn nhạc khăn chỉ khluôn khluôn được nông bàn nhạc khăn nâng nếu chưa bị giáo để xem cả na xem bát bạc kênh đau chẳng khai trong phù hợp con bị chán đến á nâng chẳng tiền miền đằng sạm mà thọ cầm mà than đằng bị phật sanh cầm mà than có con tay mũi cứ cầm bị phật sanh cầm mà than cứ đòi mình miền ca đòi cắt để mất tròn đôi tiểu u cả để mất bạn để phiền để mất nâng để mất tiếng bay ní đại tài anh ta bật cốt chuẩn phu nạ cầm mặt hàn đôi còn bị khiêm cà na tham phiếp còn nô bật sọ mình nứng cứ ban tổ điên giờ môi lục ru môi nứng cứ ông quay tàu nứng sắp cắt nỉ mất máu còn cắt nỉ mất nứng máu cứ oai oai cha men hay bờ sân chơi dương nứng mình chập ở róm dương phơi phơi đồ tam ở róm nứng vì ai thui oai sệt tệ bờ dương nứng phẳng phọt hay thui oai sệt tệ dương nứng phơi phơi nứng ru phiếp របស់ ពូនិមិត្តនឹងដូចជាទេវតាព្រះអិនព្រំបយមរាជនឹងគឺអាចឃើញដល់និមិត្តនឹងតើឲ្យម្យ៉ាងមួយទៀតគ្រូបាអាចារ្យខ្លះថាមិនចប់មិនត្រូវការរឿងនិមិត្តនឹងទេត្រូវកាត់ដាច់ចោលទៅយកតើវិបស្សនាចំតែម្ដងមើលតាមដែលគតិបណ្ឌិតរបស់លោកគ្រូអាចារ្យដែលបានធ្លាប់សិក្សារៀនសូត្រនឹងមកតើតាមយុទ្ធធននឹងតើត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចវិញបានត្រឹមត្រូវ សូមលោកគ្រូជួយអធិប្បាយផងនឹងផងគណៈសាធុទិនចំពោះរឿងនិមិត្តតាមផ្លូវចិត្តនេះកណាតគុណម្ចាស់គួរតែបានជ្រាបហើយគឺថាក្នុងការដែលឃើញនៅរូបយ៉ាងណាយ៉ាងណាឬក៏សំឡេងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចតាមផ្លូវចិត្តនោះតាមពិតក្នុងពេលនោះមិនមែនជារូបពិតសំឡេងពិត ដែលនឹងត្រូវបានឃើញតាមផ្លូវភ្នែកឬផ្លូវតិចទេគ្រាន់តែជានិមិត្តតាមផ្លូវចិត្តតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះប្រគេនគុណម្ចាស់ឲ្យបានជ្រាបថា
ហើយក៏មិនមែនជារូបដែលត្រូវឃើញដោយចក្ខុវិញ្ញាណព្រោះកំពុងតែបិទភ្នែកហើយក៏មិនមែនជាសំឡេងដែលត្រូវឮតាមផ្លូវត្រជាមិនមែនជាក្លិនដែលត្រូវធំតាមផ្លូវច្រមុះ មិនមែនផោតថាពៈដែលដឹងតាមផ្លូវអណ្ដាតមិនមែនផោតថាពៈដែលដឹងតាមផ្លូវកាយទេនោះនេះគ្រាន់តែជានិមិត្តតាមផ្លូវចិត្តដូច្នេះរបស់ទាំងអស់នោះគឺមិនមែនជាបរមត្ថធម៌គឺមិនពិតដូច្នេះនៅពេលដែលកំពុងដឹងនៅនិមិត្តនោះតើអ្វីពិតអានេះយើងត្រូវស្រាវជ្រាវរៀនរកសេចក្តីពិតព្រោះការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិធម៌គ្រប់យ៉ាងគឺឈ្មោះមុខទៅរកការត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌តើអាចជំទឹះដៅនៅក្នុងប្រពុទ្ធសាសនា ដូច្នេះនៅក្នុងការដែលកំពុងដឹងនៅនិមិត្តតាមផ្លូវចិត្តដែលពេលចម្រើនកម្មដ្ឋាននោះនឹងតើអ្វីដែលពិតអ្វីដែលមិនពិតនៅក្នុងពេលនោះរឿងដែលគិតរឿងដែលបានដឹងឬក៏និមិត្តទាំងអស់នោះជារបស់ដែលមិនពិតដោយបរមត្ថធម៌ទេនឹងដោយអាស្រ័យមានចិត្តក្នុងពេលនោះដែលបានអប់រំទៅឲ្យនៅក្នុងអារម្មណ៍នៃកម្មដ្ឋាន ដល់អញ្ចឹងទៅចិត្តនោះដែលអាចស្ងប់ទៅនៅក្នុងអារម្មណ៍នោះវាអាចនាំឲ្យមានជានិមិត្តឡើងដែលជាអារម្មណ៍របស់ចិត្តនោះប៉ុន្តែមិនមែនជាបរមត្ថពិតទេទោះជារូបក៏មិនមែនរូបពិតដែលត្រូវឃើញដោយចក្ខុវិញ្ញាណឯណាគ្រាន់តែជានិមិត្តតាមផ្លូវចិត្តដូច្នេះដែលពិតក្នុងពេលនោះគឺចិត្តទេក្នុងពេលនោះកណាប់គុណម្ចាស់មានចិត្ត ដែលកំពុងចម្រើនកម្មដ្ឋាននឹងមិនមែនអត់ចិត្តទេហើយប្រកណាប់គុណម្ចាស់នឹងកាត់ផ្ដាច់នៅសេចក្តីសង្ស័យគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ដោយមានស្មារតីរឿយៗនៅក្នុងពេលនោះដោយបានឃើញចិត្តដែលកើតឡើងនោះមិនមែនជាសត្វបុគ្គលទូខ្លួនប្រកណាប់គុណម្ចាស់កំភ្លេចទៀនទោះជាចម្រើនសមថកម្មដ្ឋានយ៉ាងណាក៏ដោយក៏សូមឲ្យបាននៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាផងទើបអាចកាត់នៅសេចក្តីសង្ស័យបាន នៅក្នុងពេលនឹងបើចិត្តដឹងនៅនិមិត្តទាំងអស់នឹងមិនមែនជាខ្លួនយើងគឺគ្រាន់តែជាចិត្តហើយនោះប្រកណាប់គុណម្ចាស់ក៏លែងឆ្ងល់អីទាំងអស់ព្រោះធម្មតាចិត្តតែដឹងនៅអារម្មណ៍ជាធម្មតាទោះជាអារម្មណ៍នឹងជានិមិត្តប្រសើរអស់ចាបែបណាជាវិមានជាប្រសាទជាឋានសួគ៌ប៉ុណ្ណាក៏មិនមែនប្រកណាប់គុណម្ចាស់អ្នកដឹងដែរគ្រាន់តែជាចិត្តតែប៉ុណ្ណោះដែលដឹង បើមិនមែនជាប្រគុណម្ចាស់ហើយក៏មិនជាប់ក៏មិនចំពាក់ក៏មិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីប្រកាន់នៅក្នុងនិមិត្តនោះថាអាត្មាអញជាអ្នកបានដឹងជាអ្នកបាននៅអារម្មណ៍នោះនិមិត្តនោះពីព្រោះគ្រាន់តែជាអារម្មណ៍របស់ចិត្តតែប៉ុណ្ណោះនឹងរឿងស្ទេបឋានវិបស្សនាដូច្នេះការដែលប្រកាន់គុណម្ចាស់អប់រំនៅសមថៈនោះគឺថាកម្មដ្ឋានខ្លះក៏អាចមាននិមិត្តកម្មដ្ឋានខ្លះក៏មិនមាននិមិត្តទៅតាមសេចក្តីពិតនៃកម្មដ្ឋានគឺដើម្បី
phiệp tăng phiệp nhô nâng chẳng cứ đăng đòi cài về nhìn hỡi cao na bờ chọn chất ở chọp nữa không cho là ngâm trên chỗ đòi ca chùm ra nơi ả nà pa nó sẽ tệ cảm thàn chân chất ngập tới có bàn ca tư trên này mất pha mà nổ thuỷ vì bố chất để ai tầm bấy bàn tư chìa úp và cha rạ sở mạ thị rư áp và nà sở mạ thị mình mến ca tư tam thuỷ phân hệ chìa chìa mong nạt ca y tế cứ trời ca tam mà nổ thuỷ đối chân này về trời miên à rôm này mất khăn mà nổ thuỷ đòi bấy chất nâng ánh bàn tư chìa sở mạ thị khăn mà nổ thuỷ rồi hốt đau tư thả lên miền chất từ tam phật này chỉ chịu chỉ mong hòn đạt cái đang du du lên miền tới nơi để khăn ông mệt nâu thuê nâng anh ngọc rồng ngọc tới đau về miền à rom nâng anh bàn to vì tam thuê cài nâng này nâng chẳng rứa cả đôi chân được khăn ông ca chậm ran cả sân một đầu bông mình men cả na bà con mình cha bật phật này chậm ran cả sân để tự bao phật này bắt từ vây cả sân cả tự bao phật này mở đây à bao cả sân cả bao phật này mở tức nâng chẳng vấn đề cả na bao chìm ran tới mình ao chết nâng ai như đây mi từ lư à rom đã tí cầu bị đây cầu bị tức đại chia à rom đại chia cả sân nắng du du tới niệm mật được cả lang tam phơi chết tiền nâng cả na bao niệm mật nâng cả lang tam phơi chết tới ai của bờ tới đầm bay chia sự mà thị khăn ông mình nốt phía bàn nâng rồi hốt đập cả na con cha bật này tới còn nâng miên niệm mật nô ấy niệm mật được bao cả sân nắng tam mẹ nốt phía chết nắng cam dốt nơi à rom niệm mật nốt tới bàn ngóc khăn ông mình nốt phía anh nâng cứ thả cam mà tham để miên niệm mật việt tệ tôn thì pành giật phía từ đó mình nốt phía nâng chẳng đôi chi chìm ran à sọc chẳng
mình men bật phanh chìm ra là sập thế cứ bật phanh mơ xả sập để sập men tên vấn đề đào tới bật phanh mơ tới hơi đòi đặt chết từ lơ à sập đâu tới dù tới niệm mật về cao tam phật chết rồi bị bật phanh tới còn nơi thế à sập nô ảnh nừng à sập nưng anh đây chưa niệm mật tam mẹ nô phía cứ tam phật chết mình men tam phật phanh tiệt thế hơi còn ai từng bây ở chết nước ban tư chưa úp về cha ra sa mạt thị rư áp bàn sa mạt thị đời xa à rom nưng bên nơi không mình nô phía từ hơi nâng mình chăm bách bao thế mơ to từ tiệt tề anh nâng vấn tại đôi chân nơi con ông ca vì cha rồi nè quân bệ sa mạt sam phật mình men đi mình ấy đồng ọ vì pro phật phật tư đời ca vì cha rồi nè quân rồi bao phật phật bệt bệt quân rồi bao phật ông giang na sùng bay tăng tại vì phật ông nơi chia bệ bà rong po thì sát có ai vì cha rồi nè ở ban chia bằng vì quân rồi bao phật phật quân và thô quân và song nâng cứ ắt men đi mình ấy đồng ọ đôi chia rương cha kia nuôi sự tệ để lực đó cổ sao thân nạn tiền xây la nuôi sự tệ để lực đó cổ sao thân nạn sơ rưỡi quân để nom ở ban từ cao chật tê và đa miên sự thiê sơ sắp tại cha kia bà nhà ấy nắng ọt miên thì miên ấy chẳng ọ à sai ca vì cha rồi nà đo quân chẳng ọ nâng tới chất của ai sang ngọc bàn nâng chùm phua cam và tham để miên thì mít rưỡi mình miên thì mít nâu vấn tay rương ni tam sẽ đây bất cần ấm dân cua thì dơ cho chật thả chùm phua chất mình chạm bách toa để sang ngọc tế xong bây chất mình ngọc coi chi à rong rồi bắt sẽ tập thàn bàn đẻ anh nằng đôi bàn đằng cho ba thả chất để rồi về cái đấy có khốn tay chỉ chất nằng nê đầm bây cũng chặt băng nơi sẽ cái đấy bà cam thả miền sát và cơ tù luôn khăn ông lốt bố khốn tay chất và nó để đăng nơi à rong xong bây chất ngọc tới có khốn tay chỉ chất đầm bây mình đầm ọ nơi mình và cam nơi thả chất nâng chỉ khốn khốn nâng nè miền chất ngọc cứ khốn tay chất tập và nó nàng sập hiệp này chất xong rồi cái này đòi xong mà nhờ lẽ cả nạ đòi sẽ cái đây thả chứ ăn nọt ta phùm mên chất nà chứ sắp bởi cơ tu khuôn lời đòi lại ông phi chất bởi nhiên nâng cứ cai để bà cóp đòi mà hà phút từ rụp bôn nàng phùm mên ở vây đầm bây chứ tu khuôn khá đông rụp cái đây tức phần xo đi lại hãy đòi lại chất bởi nhiên đòi mên ca đăng nơi ở rộng khá đông lớp có phùm mên chứ khuôn dân đã đăng đa ní sở tập và tham tiền ở bàn rươi rươi xung bây chất ngọc cái đấy chất mình ngọc cái đấy có miên sở tệ rồi lực đăng tơ bà cản nà bà con người cha nâng ai đầm bây phát cha ông bì băng cho khăn này bàn tơ bà đăng nữ bệnh nì biên đây chỉ khăn theo vị mất cứ bệnh nì biên để phát cha băng cho khăn bà cản nà ai tra đăng prôn chỉ mùi khăn nâng ca bàn xâm rách bàn đó ní tư đáy xâm khăn ná khăn ông bà phụt ở sạch nà bà thả xung bây ca mặt thán đại bệ sa ma sam phật mình toàn bàn tra cầu miên chỉ rupa sa ma bát chỉ a rupa sa ma bát vận tai mình ai chấm rách đo tre này biến bán pro minh rum luật sắc cai yết thực thể nơi chọp đo chỉ đây bậc căn thả rupa này chỉ khluôn rưỡi chất tự nhiên nâng chỉ khluôn về tự nhiên sinh nhà sang kha tự nhiên nâng ai bậc căn thả chỉ khluôn bán mà lo hay mình ai thoát cha ban giờ khăn từ căn tre này biến tê nâng đại cả na con cha sa suông pi rương này mất ở bậc cam thả nâng xem cả na xem bát bạn về nhé nơi con ông rương này mất rồi bác cảm thả nâng phân tay trong cả năng xin bán miền ạch chia sấy đầm bây nâng bình dưới con ông rương sẽ đập thang vì phát sản á đại chỉ tự đau dàng trong tầm khám con ông bệnh phút sạch sản á tiến để ai đập nằm sạch lốp ấy rùi phát chạm tục bàn tiền nâng chẳng